Tu partiras, Marco. Je t'ai donné mon âme. Mais ta vie est ailleurs qu'aux genoux d'une femme. Je cède à mon pays ton cœur qui m'appartient. Honte en ces jours de guerre à celle qui retient sur les coussins oisifs le fer de bonne trempe et s'ouvre qu'à ses pieds le lion d'or mourante. Tu partiras sans moi. Soyons forts, effaçons de notre fier sentier l'ombre des vils soupçons. Entre de pures mains une cause est plus belle. Fils de la liberté, gardons-nous dignes d'elle. Pars, mon cœur te suivra. Rien n'a pu l'enchaîner. Il reste en sa prison, libre de se donner. Mais pars, fais au devoir une sublime offrande. Ce sacrifice obscur, notre âme sort plus grande. L'amour choisit nos cœurs dans ses nobles desseins, non pour les rendre heureux, mais pour les rendre saints. Pars, du joug étranger qu'une femme tolère, laisse-moi la douleur, garde-en la colère. Pars, une autre maîtresse, en tes heures d'ennui, seule a droit d'approcher de tes austères nuits, de vivre aux yeux de tous, avec toi, sous la tente, de briller à ton flanc comme une arme éclatante. C'est la haine, ô Marco, la dernière vertu, qu'il faille au moins sauver chez ce peuple abattu. La haine qu'on délaisse en ce temps misérable, la haine de l'amour compagne inséparable, la haine qu'a ses fils de son sein chaste et fier, doit verser l'Italie en aiguisant le fer. J'accepte dans ton cœur ma place à côté d'elle, que notre double voix, ton œuvre t'appelle. Pars, mais cette blessure, hélas, qui saigne encore, l'aigle voudrait en vain reprendre son essor. Eh bien, pour quelques jours qu'il ferme encore les ailes, qu'il dorme sous l'abri de ses rameaux fidèles. Reste au bord de ce lac qui doit garder toujours le reflet triste et pur de nos saintes amours. Tu me verras encore, je veux encore répandre dans ton sein douloureux mon souci le plus tendre et goûter à tes pieds, ô mon noble vécu, ces courts instants, les seuls où mon âme est vécue. Je suis sûr de nous, j'aime et je me confie aux forces de l'amour, ce feu qui purifie. Non, tu ne voudras pas me ravir la splendeur. Quelle image adorée emprunte à la pudeur. Tu ne veux pas me rendre moi-même avili, moi qui suis pour ton cœur comme une autre Italie.